Şimdi şu ana kadar anlattıklarımızı detaylandırmaya başlayacağız. Neydi? Hücre iki bileşenleri. Sitoplazma, nükleus kası. Sitoplazmada matrix bölümü vardı. Biz onunla ilgilenmiyorduk. Organelleri detaylı anlatmaya başlayacak. Organellerden birincisi ise hücre zarı. Plazma lemma. Bir bilim dalını öğrenmek demek, oradaki kavramları öğrenmek demektir. O yüzden her kavramın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü alternatifleri var. Ben genelde bir ikiyi sormuyorum. Zaten bunları hepiniz biliyorsunuz ve bileceksiniz diye. Üçüncü ve dördüncü kavramlar ve anlamlarını çalışırken dikkate almanızı tavsiye ederim. Artık hücre zarı demiyoruz, plazma lemma diyoruz. Yani jargon denilen bir bilim dalındaki ilgili kavramların öğrenilmesi. Sitoplazmayı hücre dışı ortamdan ayıran bir organel. Baktığımızda artık yavaş yavaş mikroskobik şekilleri de tanımlamaya başlayalım. Şimdilik kabuller ile başlayın. Ortada bir boru var elimizde. Bu borunun orta kısmı boş. Borunun etrafında bir yapı malzemesi var. Tuğlalar var. İşte bu tuğlalar hücreler. Hücrenin çekirdeği şu bölüm. Şurası da hücre zarının sınırlarını belirten bölüm. Standart bir hücre şeklimiz veya standart bir hücre zarı yapımız yok. Baktığınızda değişik şekillerde olarak tanımlanabiliyor. Zannedersem bu sınırları algılayabildiniz. Şurada hücre zarından oluşan tek bir hücreyi ifade ediyoruz. Çekirdek ve sitoplazma. Şuradaki en dış kısım zar, plazma lemma dediğimiz. Şimdi onu anlatmaya başlayacağız. Hücre zarı deyip başlayalım. Plazma zarı %50 lipidler ve %50 proteinlerden oluşur. Yani hücrenin ana iki bileşeni var desem ben abartmış olmam. Yani %50'sini yağlar oluşturuyor, %50'sini proteinler oluşturuyor. Aslında ben zarı anlatıyorum ama dikkat edin, hücreyi söyledim. Daha da büyüttüğüm zaman ben bunu organ ve organizma içinde söyleyebilirim. Bir canlının %50'si yağlardan ve %50'si proteinlerden oluşur ifadesini abartılı bulabilirsiniz ama çok erken önyargınız var. Tüm derslerin sonunda bu dediğimi sizler de onaylayacaksınız. Evet, nükleik asitler var, karbonhidratlar var, diğer ara metabolitler var da onlar dur. Ben burada ana yapısal malzemeden bahsediyorum. Ana yapısal malzeme hücre zarı. Hücre zarının da %50'si protein, %50'si yağlar. Lipidler plazma zarının esas yapısını oluşturuyor. Yani temel yapısal birim lipidler. Proteinlerin ise özel görevi var. Yani işlevleri meydana getiriyorlar. Baktığınız zaman teorik olarak %50 protein, %50 yağ dedik ama bunun her zaman böyle olmadığı durumlar var. Mesela elinizde bir elektrik kablosu var. Buradan hızlıca elektrik göndermeniz lazım ve bu enerjiyi kaybetmemeniz lazım. Ne yapıyorsunuz? Hemen etrafını bir izolasyon malzemesiyle kaplıyorsunuz. Sinirler ve sinirlerin uzantıları var, aksonlar. Burada bilgi iletimi, elektriksel bir iletim söz konusu. Sinirden gelen bu bilgi iletiminin elektriksel yükün kaybolmaması lazım. Hemen etrafına bir izolasyon malzemesi koyuyorsunuz. Bunun adı ne? Miyelin kılıf. Miyelin kılıf yağlardan oluşuyor ve %80 yağlar, %20 proteinler. Şimdilik böyle bilin. Bu istisnai bir durum. %50 dedik ama miyelin hikayesinde yağlar %80'e çıkabiliyor. Tam tersi bir durum da var. Mitokondri çift zarlı bir organel demiştik. Mitokondrinin özellikle iç membranında %76 oranında protein var. Bu ne demek? Mitokondrinin iç zarı aşırı derecede özelleşmiş, özel işleri meydana getiren bileşenlerde %24 oranında yağ var. Zaten bu istisnaların her ikisinde de tuşla sonu olarak gelmiş diyoruz. Şimdi ana bileşenimiz neydi? Ya elimde bir hücre zarı var. Bu hücre zarı neyden oluşuyor? Bunu anlamaya çalışıyorum. Lipidler ve proteinler. Peki diğerleri yok mu? Diğerleri de var. Karbonhidratlar da var. Kaç olarak? %8, %3 veya bazen hiç olmayabiliyor. Az miktarda karbonhidratlar da var. Proteinler ile karbonhidratlar birleşip bir yapı malzemesi oluşturabiliyorlar. Glikoz artı protein, glikoprotein. Bu diğer organik moleküllerimizden bir tanesi. Veya yağlar bu karbonhidratlarla birleşebiliyor. Glikoz artı lipidler bir araya gelebiliyor. Glikolipid kavramını meydana getiriyorlar. Veya lipidlerin kendisi tek başına zaten asıl temel yapısal eleman olarak karşımıza geliyordu. Lipid kökenli olan kolesterol var. Bu da yine hücre zarının yapısal bileşenleri arasında. O zaman baktığımızda basitten lipid ve proteinlerden artık konuyu derinleştirebiliyoruz. Hücre zarının içerisinde kolesterol var mı? Var. %25. Not alınız.
%25 oranında kolesterol var. Lipidler, fosfolipidler var mı? Var. %25'te bu. İkisi birden %50 yağ katmanını, asıl bariyer bölümünü oluşturdu. Yapısal engel oluşturan kısım lipid kısmı. Sonra proteinler ve karbonhidratlarla birlikte %50'yi oluşturan bir işlevsel bölüm var. Glikolipidler, glikoproteinler veya tek başına proteinler, bunlar da %50 oranında zarın işlevsel görevinin. Neymiş? Hücrelerin birbirini tanıması, immün cevaplar, içeri kim girecek kim çıkacak, kanal proteinleri gibi işlevsel fonksiyonlarda proteinler tarafından yürütülüyor diyoruz. Tüm organelleri anlatırken önce görevler, sonra yapısal özelliklerimizden bahsedeceğiz. Sınavlarda mutlaka bir görev çıkacak. Artık hangi organelin hangi görevi, onun orasını bilmiyorum. Ama görevleri öğrenmenizi bekliyorum. Yapısal özelliklerini öğrenmenizi bekliyorum. Plazma zarının, hücre zarının özellikleri ne? Yani biz en temelde hücre sınırını belirler dedik ama konuyu biraz açalım. Hücrenin yapısal ve işlevsel bütünlüğünü sağlar. Hücre içi ortamı sabit tutar. Hücre içi ortamla hücre dışı ortamı birbirinden ayırır. Yani sitoplazmanın içerisinde biz biraz önce organik moleküller var, inorganik moleküller var, su var, organeller var ve bunların belli bir organizasyonu düzenlenmesi miktarı yeri var dedik ya, sitozolün bileşimi. İşte bunu düzenliyorlar. Kısmen yarı geçirgen zar görevi görüyorlar. Hücre içine ve dışına çıkışı düzenliyorlar. Yani kapılar diyebiliriz. Kim yapıyordu? Hücre zarındaki proteinler. Yağlar komple odaya duvar örüyor. Kapı pencere yok. Nasıl girip çıkacağız buradan? İşte proteinlerle. Bu proteinler hücre içerisine giriş ve çıkışı dizayn edecekler. Bu anlamda da yarı geçirgen bir bariyer ve ortam sabititesi, hemostaz dediğimiz konu şekillenmeye başlayacak. Moleküllerin taşınmasını düzenleyecekler. Bu kapsam içerisinde bir başka konu, arkadaşım herkes haddini bilecek dediğimiz konu. Hücre tanıması. Bu had neden önemli biliyor musunuz? Hücre bir başka hücreyi tanımadığında kanser meydana geliyor. O yüzden hücreler elini kolunu ayağını uzatıyorlar, birbirleriyle temas halindeler. Hücre tanıması dediğimiz, bir önceki bahsettiğimiz olay, cell recognition dediğimiz olay bu anlamda önemli. Yani eğer haddinizi bilmezseniz kanser meydana geliyor. En temel özellik bu. Bunlardan bir tanesi. Diğer birçok hikayede bu anlamda şekilleniyor. Özgün tanımayı sağlıyorlar. Bu nereden yapılıyormuş? Hücre zarı üzerinden yapılıyor. Hücrelerin çevreleriyle olan ilişkisini kim düzenliyormuş? Hücre zarı düzenliyormuş. Bu anlamda uyarılara tepki verirler dedik. Hücre zarından dışarıdan gelen her uyaran, hücre dışı sinyal diyelim biz buna, hücre zarındaki reseptörler, duyucular, almaçlar tarafından duyulur, algılanır, içeriye haber verilir. Örneğin çok güzel bir baklava denk geldi, oturdunuz 7-8 dilim yediniz, epeye baktınız. Hücre ne diyecek? Kardeş ben öyle bir ortamdayım ki sağım solum, önüm arkam her yerim glikozlu olmuş. Bu uyarılardan bir tanesi. Bunun aynısı denizde 8-10 saat kaldığınızda da geçerli. Güneşin altında 8-10 saat çalıştığınızda da geçerli. Hücreler bu dışarıdaki ortamı algılıyor ve içeriye, çekirdeğe, sitoplazmaya bu bilgiyi veriyor. Biz neredeyiz? Etrafımızda ne var? Çevreden gelen uyarılar ve sinyaller ne? Bunları da kim yapıyor? Hücrenin işlevsel bileşenlerinin hepsini proteinler yapıyordu. O zaman proteinler ne yapıyor? Kanal görevi görüyor. Madde giriş çıkışını sağlıyor. Proteinler hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Proteinler hücre dışından gelen sinyalleri reseptör olarak algılıyorlar ve hücreler arasında iletişim sağlamayı düzenliyorlar. Plazma zarının görevleri bunlar. Şimdi yapısal özelliklerine biraz değinelim. Yapısal özelliklerini kısmen söylemiştik. Lipid türevi olanlar. Fosfolipid 1, %25'ini meydana getiriyor. Kolesterol 2, %25'ini meydana getiriyor. Bu ikisi lipid grubuydu. Proteinler %50'sini meydana getiriyor. Oligosakkaritler veya şekerler, bunlar da %5 diye şimdilik ben öylesine söyleyeyim, 5-10 arasında değişiyor diyor ama biraz önceki tabloyu da hatırlayacak olursanız az miktarda şekere ihtiyacımız var. Şimdi bu organizasyon nasıl oluyor? Bunlara bakalım. Plazma zarını transmission elektron mikroskop. Transmission neydi? Kesitsel. Bir kesit alıyorsunuz ve bunu dilimlere ayırarak incelemeye başlıyorsunuz. İşte böyle bir elektron mikroskobunda fosfolipidlerin çift tabakalı olduğunu görmüşler. Bakın şurayı bir yol olarak düşünebilirsiniz. Şu birinci sıra, arada bir boşluk var, sonra altta ikinci sıra var. Bu 1, 2, 3. Koyu bölge, açık bölge, koyu bölge. Bu 3 bileşene hücre zarı
diyoruz. Plazma zarının 3 tabakalı yapısına birim zar, ünit membran denir. Şimdi burayı açalım, tekrar buraya döneceğiz. Ne vardı elimizde? Şuradaki şu başçıklar. Şurası fosfat grubu, şurası yağ asidi grubu. Fosfat grubu ve yağ asidi grubu bir fosfolipidi meydana getiriyor. Burada 1, 2, 3 tane farklı fosfolipid grupları var. %25'i bu. Fosfolipidlerin arasında kim var? Kolesterol. %25'te bu. %50 lipidler hücre zarının yapısal bileşenini oluşturdu. Bunlar bu. Burada birinci sıra var. Burada ikinci sıra var. Şu fosfat grupları var ya, uzun yağ asit kuyrukları, zincirleri içeri doğru birbirine bakıyor. Fosfat grupları dışa bakıyor. İşte şu fosfat grupları koyu boyanıyor. Fosfat grubunun alttaki arada beyaz olan bölüm neymiş? Yağ asidi zincirleri. Üstte de diğer fosfat grubu var. Şurada şematize edilmeye çalışmış. Şuradaki gri alan fosfat başları, aradaki boşluk açık bölüm, yağ asidi zincirleri. Burada da ikinci sıraya ait olan fosfat başları var. Bu nedenle 1, 2, 3 tabakalı ünit membran fosfolipid çift tabakası dediğimiz yapı bu şekilde. Ve bakın şuradaki sayılar elektron mikroskobik ölçülerdir. Hemen hemen her zar yapısında standarttır. Toplamda 7,5 nanometre. Birinci fosfat grubu 2,5 nanometre. İkinci fosfat grubu 2,5 nanometre. İkisi arasında yağ asitlerinin düzenlendiği yer, burası da 2,5 nanometre. Yani bu sayılar standartize edilmiş sayılar ve fosfatlar, lipidler ve yağ asitleri belli bir düzende ve dizaynda dizilmiş durumdalar. Bu bilgiyi bir koyduk. Şimdi geliyoruz proteinlere. Şurada sarı alanları görüyorsunuz değil mi? Evet, bunlar da proteinler. Bu proteinler hücrenin iç kısmındaki fosfolipidlere bağlı, zar yapısına bağlı olarak da bulunabilirler. Dış kısımda da bulunabilirler. Bunlara periferal, çevresel, periferik proteinler diyoruz. Bazı proteinler var, 2 lipid tabakasının tamamını aşıyor. Yani baktığınızda sadece altta veya sadece üstte parçası yok. Hem hücre içerisinde sitoplazmaya bakan bölümde, sitozola bakan bölümde bileşenler var. Hem de hücre dışına bakan kısımlar var. Yani lipid tabakasının tamamını kat ediyor ifadesini kullanıyoruz biz. İntegral proteinler, transmembran proteinler, zarın membranının yapısını geçen proteinler olarak ifade ediliyor. %50 lipidler, %50 proteinler. Bunlar doğru. Peki şekerler nerede? Karbonhidratlar nerede? Oligosakkaritler nerede? Bu oligosakkaritler bir, lipidlere bağlanabiliyordu. Glikolipid diyorduk. 2, proteinlere bağlanabiliyordu. Glikoprotein diyorduk. Bunlar da hücrenin dış yüzeyinde, sitoplazmaya bakan yüzeyde değil, dış yüzeyinde bulunuyorlar. Karbonhidratlar burada. Daha çok reseptör ve hücre tanıma görevinde görünüyorlar. Hani ben şunu dediğimde beslenme diyetetikçiler, fizyologlar, biyokimyacılar şiddetle karşı çıkıyor da, arkadaşım basit yapısal bileşen var. %50'si lipidden, %50'si proteinden oluşan bir yapım var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Hoş olmayabilir ama tabağınızın yarısı lipid olacak, yarısı protein olacak. Şekere gerek yok. Şeker isteseniz de istemeseniz de bütün besinlerin içerisinde minimal olarak bulunuyor ve yapısal olarak da zaten bize %5 oranında lazım. Şekere gerek yok. Karbonhidratın olması bütün metabolizmayı, yapısal düzenlenmeyi bozuyor. Böyle dediğinde biyokimyacılarda, beslenmecilerde, arkadaşım bu benimle alakalı değil. Hücrenin ana bileşeni zar, zarın da ana yapısı bu. Bu evrensel realite. Yani sizin karbonhidrata ihtiyacınız yok, lipide ve proteine ihtiyacınız var. Bu lipidlerin de %25'i kolesterol olacak, %25'i fosfolipidler olacak. Zaten proteinler sizden alakalı değil. Proteinler nasıl oluşuyordu bir hatırlayınız. Anneden babadan getirdiğiniz bir kalıtsal zinciriniz vardı, DNA. Kendi DNA'nıza özgü olarak bu DNA replika oluyor, transkribe oluyor ve protein üretim aşamasını tamamlıyordu. Zaten protein sizin elinizde değil, standart olarak işleyen bir prosedür. Burada proteinlerin ham maddeleri, onları temin edebilirsiniz, amino asitleri diyebiliriz. Neyse, konuyu çok fazla dağıtmadan fosfolipidler üzerinden devam edelim. Fosfolipidler amfipatik moleküllerdir. Amfipatik ne? İkiyüzlü, sahtekar. Orası başka diyor, burası başka diyor. Amfipatik kelimesini unutmayınız. Bizim için önemlilik arz ediyor. Fosfolipidler amfipatik karakterdedir. Yani suyu seven bölümleri vardır, suyu sevmeyen bölümleri vardır. Bir molekülün bir kısmı suda çözünürken, fosfolipidlerin fosfat grupları suda çözünürken, yağ asidi zincirleri suda çözünmez, hidrofobiktir. Bizim amfipatik dediğimiz bu.
Filik kısım, suda çözünen kısım, yüklü kısımdır. Fosfat grubu olan kısımdır ve dış kısımda yer alır. Hani çift tabakalı bir yapı meydana getiriyordu ya. Fosfat grupları buralarda su var. Suya yakın olduğu için bu fosfat kısımları, baş kısımları dışarıda veya iç yüzeyde oluşuyor. Bu şekilde diziliyorlar. Fosfat grupları suyu sever, hidrofilik özelliktedir. Tam tersine nonpolar, yüksüz olan, suda çözünmeyen kısımlar ise merkezde, birbirine yakın, birbirine bakar yüzde dururlar. Yağ asidi zincirleri de suyu sevmez, suyu iter, birbirlerine yaklaşmayı tercih ederler. Hidrofobik özelliktedir diyoruz. Yani sudan korkuyor, suyu istemiyor, suyu sevmiyor. Sulu ortama, şunların her birini tek bir tane olarak düşünün. Sulu ortama koyduğunuzda otomatikman bu düzenleme meydana geliyor. Sulu ortamda bu fosfolipitler lipid çift tabaka yapısını standart olarak oluşturuyorlar. Bu bunların kendi doğası, evrensel düzenlenmesi. Şimdi bu hidrofilik ve hidrofobiyi geçmeden şunu da söyleyeyim. Bunlar da hemen hemen birbirinin alternatif ifadeler şeklinde düzenlenebilir. Eğer suyu seviyorsanız yağı sevmiyorsunuz demektir. Hidrofilik eşittir lipofobik olarak ifade edilebilir. Bunun tam tersi de var. Suyu sevmiyorsanız hidrofobik iseniz, suyu sevmiyorsanız lipofilik, yağı seviyorsunuz demektir. Şimdi bu su ve yağ üzerinde ben neden bu kadar duruyorum? Dedik ya, bizim elimizde su var, yağlar var ve proteinler var. Doğada da evrensel iki çözücümüz var. Vitaminlerden hatırlayınız, suda çözünenler, yağda çözünenler. Aslında tüm film bunun üzerine dönüyor. Ya yağda çözünüyorsunuz, yağı seviyorsunuz, ya suda çözünüyorsunuz, suyu seviyorsunuz. Tüm bileşenler bu şekilde dizayn edilmiş durumda. Bu kavramların da birbirinin alternatifleri olabileceğini düşünebilirsiniz. Şimdi plazma zarının 4 büyük fosfolipidi var. Şurada 1, 2, 3 mavi, kırmızı ve yeşilleri görmüştük. Bir de burada sarılar var. Yani bunlar tesadüfi renkler değil. %25'ini oluşturan fosfolipidlerin de 4 ana bileşeni var. Fosfatidil standart fosfat grubu, kolin içerenler, etanol amin içerenler, serin içerenler ve sfingomiyelin grubu. 1, 2, 3, 4 tane fosfolipidimiz var başlıca. Bu bir. Fosfolipidler zarın iki yarısında asimetrik olarak dağılır. Yani üst yarıda dış kısımda bakan, şurada dış kısma bakan fosfolipidler ağırlıklı olarak ayrıdır. Alt kısımdaki fosfolipidler ağırlıklı olarak ayrıdır. Yani plazma zarının dış yaprağında fosfatidil, kolin ve sfingomiyelin vardır. Plazma zarının iç yaprağında etanolamin ve serin vardır. Bunlar özel olarak yukarıda ve aşağıda, dış yaprakta ve iç yaprakta tutulur. Hücrede bir iş yapmak istiyorsanız nasıl olacaktı? Enzim vardı. Enzimlerin çalışması için enerjilerini, ATP'lerini verecektiniz. İşçileri çalıştıracaktınız. İşte dış yaprakta kolinin ve sfingomiyelinin ağırlıklı bulunması, iç yaprakta etanolamin ve fosfatidilserinin bulunması enzimler tarafından düzenlenen bir olaydır. Şimdi fosfatidilserinden bahsettiğim bu bir tanesi. Serin normalde nerede? İçeride olması gerekiyor. Hocam hücre dışarısına çıksa ne olur ki? Dış yaprakta bulunsa ne olur ki? Fosfatidilserini dışarı aldığınız zaman hücre ne diyor biliyor musun? Kardeş, serinin içeride olması lazımdı, dışarıda. Dış yaprakta yer alıyor olması hücre ölüm mekanizmasını direkt aktive ediyor. Diyor ki arkadaşım artık sen normal çalışmıyorsun. Serinde problem var, ben bunu buradan tanıdım. Dolayısıyla ben seni yok ediyorum diyor. O bizim apoptotik süreç dediğimiz hikaye direkt bu şekilde şekilleniyor. O yüzden 4 tane fosfolipidimiz var da bunların da lokalizasyonu, o nasılsa yerleşimi önemli işte. Ve buna bağlı olarak da elektriksel yük oluşturuluyor. Yani biyolojide, fizike ve kimyaya çok fazla girilmiyor ama fosfatidilserinin ve etanolaminin içeride oluyor olması. İçeride olan bir 5. fosfolipidimiz daha var. Bunlar iç zarda, iç yaprakta yer alıyorlar. Negatif yük oluşturuyorlar. Elektriksel negatif yük oluşturuyorlar. Ve iç yaprakta bulunmaları zarın sitoplazmaya bakan yüzünde net negatif elektrik yükü oluşturuyor. Nedeni de bu 2 fosfolipid. Bunun haricinde proteinler de buna dahil olacak ileride ama şu an için sadece fosfolipidlerden bahsediyoruz. Ben size 4 tane dedim. 1, 2, 3, 4 idi. Güzel. 5.'si de varmış. Fosfatidil inositol. Bu da 5. fosfolipid grubumuz. Bu da zarın sadece
iç yaprağında sitoplazmaya bakan yüzeyi el alıyor. Ama görevi yapısal değil, görevi tamamen işlevsel. Hücre sinyal iletimi diye bir konu var. Dışarıdan gelen uyarıları içeri ileteceksiniz ya. İşte fosfatidil-inositol de hücre zarının iç yapısında ve sinyal iletiminde görevli 5. fosfolipidimiz. Bu da burada dursun 5 olarak daha sonra yeniden değerlendireceğiz. Şekil üzerinden baktığımızda sfingomiyelin ve kolin dış yaprakta yer alıyordu. Aralarda kolesterol yer alıyordu. Dış yüzeyde glikoz, karbonhidrat, oligosakkarit grupları vardı. Glikolipid, proteinler daha görmedik değil mi? Glikolipidleri meydana getiriyorlardı. İç yaprakta ise fosfatidilserin ve etanol amin var idi. Serini eğer dış yaprağa çıkartacak olursanız hücre ölüm emri, hücreye öl emrini veriyordunuz. Hücreler ölmeye başlıyordu. O yüzden altta bulunan, iç yaprakta bulunan fosfolipidler ve dış yaprakta bulunan fosfolipidler bizim için önemliydi. 5. fosfolipid yapımız olarak inositol yer alıyordu. Fosfatidil inositol. Bu da hücre sinyal iletiminde görevli. Yani sadece şu şekli versem, bundan sonra şu soruyu sorsam bana cevap veriyor olmanız lazım. Şurada 2 kelimeyi kaldırdım. Sitoplazma ve hücrenin dış kısmı. Ekstra selüler, hücre dışı. Şunu desem, arkadaşlar burası hücrenin dışı mıdır, içi midir? Lütfen tanımlayınız desem, bunu yapıyor olmanız lazım. Benim sizden istediğim bileşenler. Glikoz bileşenleri hücrenin dış kısmında yer alıyor. Kolin dış kısmında yer alıyor. Sfingomiyelin dış kısmında yer alıyor. Serin mutlak olarak, fosfatidil inositol mutlak olarak hücre zarının iç kısmında, iç yaprağında, sitoplazmaya bakan bölümünde yer alıyor. Şimdi burada bir ara verelim. Birazdan yine devam ederiz.